бар тапқанын тұтындым, сессиядан ақша беріп құтылдым. Білім алып, оқу менің міндетім, жеңіл жолмен келмейді осы ұтылғым. Жігіттердің пайдаланып көлігін, темекі мен сыра мен серік. Мақсатым бар ана тану ардақты, жат қылыққа келмейді менің берлігім. Түн орнаса табыламын клубтан, өн бойымды ойнақты жолтқан, тәрбиелі шараларда шыңдалып, мен құтылам сендегі қара құлықтан. Ләзат алат қыдырудан шаршаным, интернетте мыңнан аса достар. Кітап оқып, еңбек етіп, ізденіп, ел дамуға үлес қосу жоспарым. Ақша, көлік, дүниеге құнықтым. Санап тұрсам, 10 жігітпен жүріппін. Абыройым биік болса лайымда, болам жары, сүйген бірақ жігітті. Бағалаймын Бритни Спирс өнерін, фигурасын, әнін, сәнін, көлемін. Әлия Мәншік хиуаздар рухымен, қазақ қызы әлі алда көреді. Бір киерге аралаймын базарды, бес тон етіп, бояймын мен ажарды. Жүрекке иман, санама нұр құйылып, тұла бойым жамандықтан азар. Қазақ қызы бүгінгінің қандайсың. Бірде ашшы, бірде тәтті болдайсың. Қара түнек жарқын күнде алау. Өз қолыңда қайсың сұрайсың.